Mimi naitwa Peter Kigia wa Esther. Demetrio amekuwa rafiki yangu wa karibu sana. Tulijuana na Demetrio 1986. Na tumetoka mbali na yeye. Na ninakumbuka dansi yetu ya kwanza tulioimba hapa Thika na John Demetrio. Tuliitwa na rafiki yetu alikuwa bado ako anaitwa Muigai wa Muturi Muno. Alitulipa 5,000 sisi wawili na Demetrio wakati huo. Na ninakumbuka 5,000 wakati huo denomination ile ilikuwa kubwa ni 100. Kwa hivyo ni pesa tulibeba na kiasi hii. Siku hiyo tulikunywa Thika. Karibu mabaa zote zifungwe. Hatukuwa tumepata pesa kama hiyo. Tunashukuru Muigai alituanzisha vizuri. Tumekuja na Demetrio mpaka wa leo. Tumekuwa tumesaidiana sana. Akiwa na shida, akiwa na jambo lake la karibu, alikuwa ananiita ananiambia, wa Esther, hapa niko na jambo hili, nataka tuelekee ama unionyeshe tuelekee namna gani. Tumesaidiana sana na Demetrio. Na gwenda kwaria na Gikuyu nigetha mundu wothe aigure ndenda kuga, John Demetrio ni arari murata wakwa muno wa hakuhi. Na nitutwaranite wega na tutire twaringana itheru. Ndari aninga itheru ni ta mukuru wake, na ni ndire ndamwagira gitio ta munini wakwa. Na nitwikite maundu maingi uini-ini twakinya au tukinyite. Na ndamwiraga uini to kuina, uini ni umenyerere, ugie na kindu giaku, ugie na mucii waku, na reke tutiga kuroria maundu maitu kana kuona miago iria ya nonwo na hau kabere. Reke twetuge na tuthondeke micii itu. Na John ni etikirire kurugama na mucii wake o ta uria andoraga akona ni ndugamite na mucii wakwa. Ngimura John, twatura Nairobi tota gukaga kwiguna. Reke tucoke mashinani ugie na kanyamu, na nie o ta uria ngigeria ngikorwo ndina kanyamu. John agitikira na gakorwo anyitireire atumia yake aya eri na ciana ciake. Kuri andu moragira Nairobi, mundu akaya kurira Nairobi na akaga gukorwo ena mucii kana akaga gukorwo ena ciana. Ni ngatho ngucokia ithe wa Ciku ni anjiguire na nima. Sabina githe mutire sawa wena wa ithira onga mwena thina muthenya githe mutiramwona go muthenya to ni aregire Nairobi. Angoreire Nairobi hihi kungiri maundu mangi atangi mwikire. Ndikwaria maundu maingi, no ni ngwenda gukuhoya o undu umwe. Our president heka cira twagera haha uguo gatiri kaimireire o haria njira ya guthii Mukarara. Kabara kau korwo wetikira to ni ko Demetrio raturite agerete, witikire tu tondu wi murata wake wa hakuhi. Wathane gekirwo rami na getwo John Mwangi Demetrio Road. Uyu no ri ihoya ngikuhoya andu aguku mature maririkanaga John to ni athie na atutiga. Wakeri, our president John ni arambiriirie sako o iria utunyitireire muno mwina deputy waku William Ruto na Mwangi wa Iria. Please, our president, ni uyu na haria kabere we no atwitiire mburi ni gugicoka gwithukana. Ugitwitira ndugakianirire ri utukunye ri ndu tukana tukiaria horo wa sako nigetha nyumba ria arendaga yakwo ndi nyumba irenda almost 70 million. Na ni njui ni undu wa uhoti waku na atongoria acio mwinao ni njui nyumba iyo ni gwakika
o thini wa ritwa ria Ngai nigetha tuhingie wendi wa John de Matthew ndikwaria maingi na mwathani amurathime. Haya, tumpigie Kĩgia makofi, na ningetaka tu beat record ya ile